ket ita. Adtoy iti pakasaritaan anaadaw iti pagsasao ako nana. Di katulad atulad ta saan nga amin nabanag ket matulad. Tampok dito'y programa tayo. Kastala ti biag! Nakamatlatan anak kain dayon dito sirok ti abukadaw santay. Ne, tatang. Naggapuan nyo aya. Napangkuin way ajenwang ijay igid ti karayan. Ay apo anak ko aya, agtrabaho kamot Saan nakasta nga dakalatan dito'y anak kain dayon. Awan nga ron ti pakitang danak kita tatang. Awan mo ti agayab nga agpatrabaho. Uray ko maiti umada, wano iti garden. Kahit gaputa awan ti pakitang dana mitangal daw, adda kalatan dito nga ginindayaw. Di ka man lang makabirok mo't iti sabali nga ramidam. Ni tatang met, sermunan dakmanan ako na akon. Kasanaw, di mo lang matultulad ni Edgar akasinsin mo. Nalaeng nga agmulay ti kumpurmi anat natang. Nukas tangawan ti pakitang danan na, day talaengan agmulmula tar aramidin na, tapno adda ti matgedan na. Ne, Santi, anya day ta nakasako nga inalam. Abo no bakit? Padasek man atuladan ni Insan Edgar. Anya? Wen, agmulak mo titinat nateng. Itatawan pa'y pakitang danak. Ay, alakay. Mayat day ta na panunot mo. Agmula kanto iti patatas ken carrots. Mayat day ta para ken ni baby. Sige. Di ka. Ito'y dagiti bagas ti patatas. Madamat ten carrots dito'y. Ay na, agyaman akong kaanak kaw. Naimbagla pang ramanan nyo mo't Nakaapit ka maggaya man kadagitiin mulam. Ay nasayaat mo tayin pangag mo tayin balakad ko ka. Anya ngay, day lakaw mapagkwartaan niya itasawa. Awan tatang, ngam nagrigat mo't. Kas lamas sa dutak pa yan nga garden mo't no dadto ma. Na anak ko, anos ti ka sa pulan. Adayamot nalaka trabaho. Maturog lang at yamok analaka nga aramidan, santay. Pare santay, adakon. Ne, adamanan ka barbaro alugan mo pari mo ne. Second hand lang na ito. Inted talaan kanyak santay. Lugan? Ito da libre? Oh, nagswerte ka matan. No kaya't mga damot mang tadkin ka iti libre. Tuladom tar aramidag. Anya ter aramidom? Ngawan ti mangtad ka, sikan na ti mangirugi. Mangtad ka amangtad, kahit ko asawin, ikam ti pada matao. Makan, kwarta, kan, orean niya di tanang adakin ka. Iti kasta, dumtang tumot ti panawain, maawat mo ti bindisyon. Adan tumot mangtad ka, kasta la ti biyag santay. Kasta aya? Wen, tinasayat. Ibunag mo ang dagiti bagas ti patatas mo. Tagatangan kami ng dagita. Ay, agyaman na nga ro pari mo ne.
Anya dagita nakasupot iti datar sante. Patatas da kita. Padasek man mati Mang Ted. Anya? Wen, manipo dita. Mang Ted kadagiti mula kiti pada katao. Iti kasta. Addan tumat Mang Ted kanyak iti udina. Sasawumat sante. Sayang dagita patatas no ipadawat mo laeng. Saan asayang? Gapo tapilyak dagiti baknang akaaroba tayo apang itedak. Iti kasta. Mang Ted dan tumat kanyak. Patsyak nga adun to ti maawat ko kada-kada. Nga ta? Saan ang ata? Taadan nakapadas. Pinadas daytan ni Boni. Oh, kitaem. At dapay lugan nan nga intedakin ko na. Ano? Makaamu ka, lakay. Tatang, dumawatak man iti bagas ti kamuti ken bulong ti marunggay yo. Mabitlaan, tayalaan ka, Jaws. Apay, awan ka din ti kwartayaw. Itaman pa'y nga umay ka dumawat kanya. Ay na, adda naglakwan ni Santi iti nateng na, tatang. Ngam impadawat namit iti sabaling agkasapulan. Anya? Ne, apay ngay. Apay nga unay namit nga iter ti kasapulan ti sabalay ngam ti kasapulan yaw. Jak man ammo, tatang. Ay na anak ko, saan adakas ti Mang Ted? Nulakit di tada. Ang nukas tada kayo matan ti maawanan, sa bali asaritaan daytan Kaya't na kanu ngamin atuladan ni Boni. Nga iso kanu nga adda ng tedkan kwa na iti lugan na alibre, takanayon kanu iti amang ted iti pada na atao iti agduduma abanag. Na, apay? Gapo takas jay tinaibagakin ko na day jay abunay, tuladen na matan. Ay, ahapaw, tila matultulad matan ni Sanjay. Nang tedak iti agduduma abanag iti pada katao. Ngam aging gaita. Awan paymet nang ted kanyak iti lugan. Swerte-swerte lang matay taasan ti. Anya ti kayat masawan, pare Boni. Ang mga nasaan pa din tang ti swerte para kan ka. Ang mga nasaan mo pa agasa ti maadaan iti lugan. Wano saan? Iti sa bali ba nagkakayat mo? Kasta lang dayta. Kasta la ti biyak. Awan ka di ti mapan mo pakitang danan ita, Santi. Awan nga rod, manang Vilma. Umay ka nga rod. Tangdanan ka amang isimpa iti dalan, tapno makaunag lugan ko iti paraangan ti balay mi. Ha? Adalugan mon, manang Vilma? Ne, mano nga iti pananggatang mo? Saan ko aginatang, Santi? Inted dalaan kanyak dayjay. Oh? Mamati ka? Adami na pidot ko adakkel akan ti dad ti kwarta. Kat insublik iti aking kukwa. Idi ko nadang ay kandak iti bingay ko. Nagkadkadak. Idi kwan, inted damotan kanyak ti lugan da. Ah? Innala kon tay pilit damat. Ken amukmet ti agmaneho. Nag-overtime kan samot, Santi. Wan bakit? Sana bali? Ninayunan mo't ni manang Vilma ti tangdan ko. Ken pinangrabiinak pa'y balay da? Kasta ya. Wen. Inikanda kano iti lugan. Iso amasapol amatarimaan ti dalan adumanon iti paraangan da. Ay na. Nagswerte damutin dagiti maik-ikan iti lugan. Kas jayak kumamat. Ay nalakay, apay ngamin aya nga ikumkumparam ti bagim kadakwada.
Panunutom kumamat Sabali ka. Sabali damot. Kaano nga tamat aya ang makapido tak iti dakkel a kantidad? Isa akong tumet isubli iti akin kukwa. Iti kasta. Ikandak mo't iti gunggunak. Ibagak nga ikandak iti lugan ko. Ay na, ingkakat bugwanin dagiti saka kan imam tagsukat kan. Saan man aday talugan ti arapaapom dita? Bumuludak man pa iti kwartayo, tatak. Ay, apay. Pangusaram iti kwarta, sante. Pagplitik ama pa ni syudad. Kung naklakit din no gatang mo iti apunaw, saan matgayam? Mapanak iti syudad, tatang. Ikandak man iti 5 pesos. At iti 5 madamag kumanlaan. Masansan samot ti ipapan mo ija. Ha? Di mo ka igard ang trabaho iti garden. Tamula am tumanan. Ay sige, tatang. Inakon. Na, ay, aganad ka nga raw, santay. Ay, inaktumanan agpag na iti syudad. Barang adda masalaw ko a senior citizen ijay, ang makaibati iti dakkel agatad. Kas lang amin agparparik na kanyak, akas tati mapasamak. Ha? Sapay ko ma! Mabisinak matin. Tinasayaat. Mga anak pa iti dito yung restaurant. Nay. Adda mapan a senior citizen ijay comfort room. Adda awid na bag. Sante. Oo na eh. Teka pa lang, urayin nga umunag. Nga madakamot latan di daw. Ay, nalpasa kong anangan. Iso nga rumuara ko dito restaurant. Nay. Jack nadlaw ti kaddam dito ya. Pare Boni. Sanaw, sabali mo tin nakaiturungan ti matang mga main. Ato iti isang haribaw. Pagkaan mo dayta dito restaurant pare, para kang ka dayta. Ay na. Agyamanak pare. Sige, inak nga rudan. Sige pare. Agyamanak man na. Ni. Na. Ops, at may sa customer Ni. Pimanawan. Nalalala. Nabati na mo tibag na. Ay, tinasayaat. Inak man kidikitaan. Ay na! Ay itibag ko! Nalipatak iti o nagte-restaurant. Ay, ang mga noy naladan. Ay, tulungan dagman! Ay, iti parikot. Ay, kwa, jepag ko, nalipatak iti o nagte-restaurant. Kastaya. Mala, kayo na, natakuyugan kayo. Barang nung masapulan tayo pa iti bagyo, nalipatan nyo ito nagte-restaurant. Jesus, nagato a kwarta ti linaon ti pagtibag kita. Ni, anya nga iti aramidak.
Ay na. Ho? Tinasayaat. Tagi ko alkon da gitoy. Napay-pay lang nga isublik ngay. Ay, swerte na ito yan adimtang kanyak. Babalin ko ti gumatang iti brand nyo alugan. Santi, isublim day ta akwarta. Nang runa kat bakit ni akin kuko. Ang mga ilunod na ka, narigatan. Ay na bakit? Sayang ano isublik. Nagaduti kwarta na pidot ko. Si kamot laang tinag ko na. Ano adda mapidot mo akwarta, isublim iti akin kuko. Saan aya? Idi tas anak pa'y anak kapidot iti ado akwarta. Ngumita, ay saanin? Kukwa kung tinapidot ko akwarta. Anyang iti amom, no isublim day ta akwarta, kat ikanda ka iti ado agunggunam. Idayaw da ka pa iti tao, no isublim ti kwarta. Hala? Bayam, tapanunutek pa. Ang yaman na kiti inted mo asang aribo At da pinagkaan ko iti restaurant. Nagsayaat ka tao? Kastala ti biyag Santi. Awan kasi ti agbibinning lay tayo mo iti pagsayatan. Basta lakit di adda. Sa bagay. Husto ka pare. Wan gayam. Amom ka de. Adda na salaw ko bakit ang naggapo iti deja restaurant. Kahit nabati na kano ti bag na iti restaurant ang naglaon ni tada akwarta. Anya? Dakkel ka no agatad ti linawon deja bag. Sayang. Iti pa nagsarsarita mi iti deja bakit. Namuak. Nga dagayam iti Amerika ti amin nga anak na. Pasig da degree holder. Ken pasig ang napintas ti trabaho da ijay. Retirado ang mga sursuro da ijay bakit. Ket kaputadan edad na. Managlilipat mo tin. Iso siguro ang nabati na ti bag na ijay restaurant. Lakay, am mo matgayam ni Bonnie ti bakit. Uwan nga rod. Iso ana panunot ko nga isublik laang ti kwarta. Bareng no babaanday ta nga ramidag. Katulungan naktumat. Amangan paikid di na no makapanak iti Amerika. Uwan no saan? Amangan no ikandak tumot itilugan ko. Kas itinapasamak kiniman ang Vilma. Sige lakay. Kadwaan kanto, tabirukin ta ti bakit nga akin kukwa iti dayta ang kwarta. Kaalaak iti kwarta ti bakay. Kasta ka di. Apay ngay. Awan mo ti bakit nga umay ita dito eh. Basta urayin talaang ditoy. Sigurado ak nga umay ditoy dayjay. Ngamin, ditoy ti imbagak a pagsasarakan tayo. Ha? Lakay. Adda bakit asumungan? Ang turong dito'y resto. Isyak ti nakabiro kiti kwartayo, nana. Isyak gayam ni Santi. Ayan ti kwartak. Adto'y nana. Oh. Awan ti inalak dita. Awan kisay na, uray piso laeng. Muto'y nga rudan day ta. Sige, dita kayon. Anya? Basta inala na latan tibag anaglaon iti ado a kwarta. Di man lapulos nagyaman matken kalakay. Una yun. Tinasayaat. Kanas ko anang isubli iti kwarta dayja bakit? Amukla nga kasya ti galad na. Jakla ko man insubsubli pa iti kwarta. Ay nalakay, lipate mun day chay. Tulong mun a iti padam a tao. Kunak atuladak ni Manang Vilma anang isubli iti napidot na kwarta. Tapno adda kumamat mangted kanya kiti gungguna. Ngam awan mo it. Anyamatan. Ay na!
Tita ka din na oras. Ay nasumardeng ka man. Saan at ila sasawam? Pagaklaan at tuladam na insan mo nga Edgar, iti kinagagat na nga garden. Ngam tila tultuladam matan. Anya ngay. Naitakit din ti pagsasadot ang magtrabaho ita. Kasano? Namnamaagmat ngamin nga adagunggunak. Nagdakkel agatan ti kwarta na ijay tatang. Anak kao, ipapanmulangan nga ang mga nun nalipatan da bakit ti mangtad kang kay ti gungguna. Sa anak ang mamati tatang. Nagsakit tinakam ko. Gaputa dagiti daduma akasta ti inaramid da. At dagunggunada. Ay apo, intun maminsan santay, di katulad atulad, ta saan nga amin abanag kat matulad. Ah, Isublik na di a kwarta, tapno matulad ko ni Bilma nang isublik iti kwarta na pidot na, kat ikandak tumot itilugan ko, kon kunamot ngamin. ay, Ayawan dumaday ta iti kunada apatapaws nga agsaaw. sayang tatang. Ay na, talaga sayang. Ditan gagayem ti nagdibusan ti pakasaritaan anaadaw iti pagsasao ako nana. Di ka tulad at tulad, ta saan nga amin nabanag ket matulad. Tampok dito'y programa tayo. Kasta la ti biag!